xa kukho i-sharing shed kuba kaloku kulapho sichebela khona uboya buphume buclean, itsho nemali esiyifumanayo ibe bhetele xa sithe sathengisa. Enye into iyasiphucula le nto kuba sifumana indlela zokukwazi ukubuhlela uboya, bube bodwa uboya bamanqina, bube bodwa uboya bamacala apho kuthiwa imali lele khona nobentloko, njalo njalo, bahlulwe. Xa besichebela ngaphambili ezindlini ibiba khona ingxaki yokuba uboya buba ngcono. Ithi ke ngoku kuba sichebela kwe-sharing shed uboya noko kube kwizinga elingasentla, sitsho sifumane imali ebhetelayo.